Сайдар киинин Куобахчаан бөлөх иитиллээччитэбин. Мин темам аата Аптаах мыыла. Биир үтүө күн иитээччибит минньигэс сыттаах үрүмэччини аҕалбыта. Ол үрүмэччини оҕо бастаан оҕолордуун хампыат оонньуур дуу дии санаабыппыт. Ол үрүмэччини Киһи бэйэтэ оҥорбутун билэммин, ийэбинэн мыыла оҥорорго санаммытым. Мыыла, мыыла оҥоруу соруктара, мыыла историятын билии, мыыла араастарын билии. Мыыланы оҥоруу Мыыла дойдута Рим буолар эбит, нуучча сиригэр Петр Первый аҕалбыт эбит. Кыыл сыатыттан, үүнээйи арыытыттан оҥороллор эбит. Мыыла араастара хозяйственнай мыыла, убаҕас мыыла, оҕоҕо аналлаах мыыла, киһи бэйэтэ оҥорбут мыылата. Оҥоруу Бастаан кыралыы быһабыт, водяной ваннаҕа уларабыт, минньигэс сыттаары ароматизатор кутабыт, араас формаларга кутабыт, сойута уурабыт, мыыллабыт бэлэм буолла. Мыылан туһунан элбэҕи биллим, сөптөөх ырысыабынан туһунан мыылан сатанна. Мыыла оҥорор олус интэриэһинэй, долгутуулаах диэн түмүккэ кэллим.